Oh, hiling-hiling mo dyan. Gusto mo, samuya ka magpasko? La, asa ka? Sige na daw. Malaog si ma'am? Ah, dai. Pwede maglaog sa puso mo. Sisay may pulbo dyan? Ah, mayo. Sir, makulogon ang puso ko. Tinamaan ako sa imo. Hoy, crush! Nahihiling mo yan? Mahiwason na, no? Pero angog mo. Pagbilang kong tulo, lilingawan ta ka na. Saro! Duwa! Pagbalik ka na sako! Gusto ko nang sabihin na Randy, Kiko el Crazy. Sana all may kuryente na, samuya kaya, puta ma pa. Sana all naka-charge na, full charge man ngani, mamang kachat ang diputa. Sa panahon ngunyan, dawa makanos ka, papadangaton ka. Lalo na kung may generator ka. Magkakailaw na kami! Kasariko! Yo! Hoy, ika, dai ka magtugot na single ka sa Pasko. May sarong bulan pa para kirag-kiragon ako! Isipon mo to, katatapos lang kan pirang bagyo, pero di pa tapos ang module mo. Ano man, kung mayo akong bata, ang importante, dai kita nagadan kan bagyo. Buhay kita, nagkakakan kitang tulong beses sa sarong aldaw. Bata-bata na kauragan, masuruwayon man lang. Hold up. Wah! Me and my jowa. Wah! Uuwi na siya. Uuwi na siya. Wah! Maghahanap ng iba ako. Wah! Me and my ex ko, ang garubuto. Wah! Makanoson siya, makanoson siya. Wah! Break na kami, break na kami, pero papansinon pa. Wah! Gusto mo come back? Gusto mo come back? Tara, come back kita. Been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. Yo! Gusto mo bang magkakwarta? Ano pang hinahanap mo? Pabakal mo na si mama mo. Been a long day. Hi, may advice ako ulit. Boys, pag niligal kayo ng babae, ganito ang dapat niyong gawin. Total, lagi namang ganito yung ginagawa niyo, di ba? Boys, pag niligal kayo ng babae, pag niligal kayo ng babae, iwan niyo, ha? Sayangin niyo. Di ba gawain niyo yun, ha? Gwapo kasi kayo, di ba? Patal, kamong mga babae, pag niligal na kamo kan mga lalaki, padangaton na nindong totoo. Oo, di na kamo parahanap ng iba. Kamo kaya, pag nakahiling kamong gwapo, padangat na nindo, dawa 2 days pa lang nindo kabistado, padangat na, love-love na, mga babae. Kamo mga babae, pag niligal kamo, di nindo pagbayaan na, kamo ang arog kayan, bako kami mga lalaki. Oh, pero ano nindo kami mga lalaki? Kamo mga babae, yak, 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 da, mga gitilon, da. Hoy, kamong mga babae, duman kamo sa lalaking tatao maghanap buhay. Bako duman sa lalaki nga hanap, puro buray.